Zahtakhuai Topa sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni in ah i pawlpi in ah i sim dinga hong piak ahi Lai Siangthote i et ciangin ah Jeremiah lian 31 neu 7 pan 9, Late 126 sung le Hebrew laikhak lian 5 a neu 1 pan 6, Lungdamna Lai Siangtho Marku gelna sung panin a lian 10 neu 46 pan 52 sung ahi hi. Hihte i et tak ciangin ah lungdam thu le thangah nading kammal tampi tak om a, tuate lakah i Topa Jesu in ah mittaw khat a damsakna thu Lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Marku gel Lungdamna Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah mittaw a damsakna a nih veina hi a, a masa pen a lian 8 a neu 22 panin ah 26 ah i mu hi. Tua Bethsaida a a damsak mittawpa pen khatvei tawh dam siang lo in ah nihvei thumvei bangin ah tua khit ciangin ah dam siang pan hi. Ahi zongin ah tuni a zak ahi mittawpa ciangin ah Topa Jesu in kammal khat a gen tawh damna ngah pah hi. Tua hileh hih Marku Lungdamna Lai Siangtho a gelpa in ah bang hong gen nuam hiam ci-in ah Lai Siangtho siamte in a et tak ciangin ah tua a masa Bethsaida a damsakpa in ah, a damsakpa pen Topa Jesu nungzui i hih hangin ah i kha mit limtakin ah kihong taktak zo lo ahih manin Topa Jesu pen Messiah hi ci-in ah thei napi in ah amah pen sihna, haksatna, gimna, sihna dong thuak ding hi cih pen a sang zo lote hi ci-in ah gen uh hi. Bang hiam cih leh a tua a damsak khit ciangin ah Misiangtho Peter in ah Topa Jesu kiangah nang pen a nungta Pasian Tapa Khazih na hi ci-in ah teci pangin ah Topa Jesu kiangah gen hi mah ta se leh a thuak ding gimnate pen amau letkhan zo lo in ah, tel zo lo in ah, sang zo lo in ah Topa Jesu a na nial kik hi. Tua manin Topa hih danin gen ken, hih bangin piangsak ken ci-in ah Topa Jesu taibawl ta zen lai uh hi. Ahi zongin ah tuni a i sim Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah hih mittawpa pen Topa Jesu nungzui in ah amah thei in ah amah a muang a, Topa Jesu nungzuihna pen haksat gentheihna sihna zong thuakna hi a, ahi zongin ah tua khit ah gualzawhna tawntung nuntak nopsakna om hi cih a tel sitset kha mit a kihongte, tua bangin ah tuate tawh kibang hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Lungdamna Lai Siangtho gelh Marku in ah Khristian man taktak, Khristian picing taktak i cihte in ah i Topa Jesu limtakin mu in, limtakin ah theitel in ah muang in ah um in ah ama nungzui a, ama adingin ah haksatna sihna thuakna bek hi lo in ah amah tawh tawntung nuntak nopsakna ngahkhawm ding cih a kitel sitsette hi cih hong gen nuam hi ci hi. 1595 panin ah 1665 sunga dam ahi Kintit Patricia khat om hi ci. Tua pa pen Nicholas Pausin kici. Tua Nicholas in ah tuni a i sim Lai Siangtho tawh kisai lim suai in ah tua a suaina inn gei khat ah hih mittawpa khutdawh ngen a, kuang khat tawh khutdawh a ngetna, Topa Jesu a muh cianga tua Topa Jesu kiang awng in ah, Topa Jesu kiang zuan dingin ah, Topa Jesu zak dingin ah kiko in ah huhna hehpihna a ngetna tua lim pen limtakin ah suai hi ci. Ni khat ni ciangin ah kabia sia khat le Patricia khat, limsuai siam khat hong pai in ah tua hong mu in ah a muh tak uh ciangin ah bang kikum hiam cih leh tua limsuai siam pa in ah kabia sia pa kiangah bang gen hiam cih leh hih tengah hih lim sung panin ah bang hoihsa pen a, bang kilangsa pen na hiam ci-in ah dong hi. A dot tak ciangin ah tua kabia sia pa in ah bang gen hiam cih leh hua tengah hai khat a tuamin om in ah Hua tengah hih mittawpa pen ma lamah a tai dingin ah Topa Jesu lam a delh dingin kithawi, tua kilang pen hi ci. Tua khit ciangin ah tua hai khat pen bang a deihna hiam ci-in ah dong. Tua limsuih siampa in ah, a lawm, hih pen hih khutdawh ngenpa in ah ama nuntak nadingin ah kuang hai khat tawh khutdawh ngen in ah mi kiangah huhna ngen in, tua kiangah lam a pai a kilehte kiangah pek khat pek nih a ngah tawh a nuntakna a kivak hi. Ahi zongin ah tua kuang guak pen hua tengah a nawl ah om in ah amah pen hua lam ngai in ah Topa Jesu omna lamah tai in ah a kithawina lim in ah ama nuntakna, a khutdawh ngetna, a sumkholna, a kuang nusia in ah Topa Jesu om hi, Topa Jesu hong pai hi cih a zak ciangin ah awng in ah Topa lam a zuat cihna hi. Tua ahih manin ah ama nuntakna, a sum bawmpi, a sum kuangpi, tua pen nusia ngam in ah Topa lam zuan hi cih a gennopna hi ci-in ah hilhcian hi. Tu-in ah hih mittawpa Bartimaeus a kici mittawpa in ah Topa Jesu lampi ah hong pai hi cih za hi. Topa Jesu lampi ah hong pai hi cih za in ah Jericho panin ah Jerusalem zuan a a paina hi a, tua tengah ama nung a zuite in ah, mihonpite in ah hih pa pen tunungin zong Bethsaida mittaw khat damsak in ah, cinate zong damsak in ah, khelbaite zong damsak in ah, mi thupi mi vanglian mah khat ciang a kikup ngeingai za ahih manin ah tua Bartimaeus in ah David suan Jesu, kei hong hehpih in ci-in ah nakpi takin ah kikawng in ah, kiko in ah huhna ngen hi. Hih ama nuntakna tawh i et tak ciangin ah ei a dingin ah bang tenkhansa kila thei hiam cih leh, hih mittawpa in ah Topa Jesu om hi, Topa Jesu hong pai hi cih a theih a zak phetin ah Topa Jesu kiangah huhna ngen. Phamawh kei e, zing lam ciang, thai lam ciang hong pai ciangin ah ngen lel ning e ci lo hi. Ama i lunggulh penpen ahi Topa Jesu kiang pan ah a ngah nop thupha pen a ngah mateng Topa kiangah kiniamkhiatna tawh awng in ah, maizum dih zong ngaihsun lo in ah, mi ton mi gen dih zong awlmawh lo in ah amah kiko hi. A nihna ah hih pa in ah Topa Jesu tawh kimuh ciangin ah bang ngen ding cih tel sisel hi. Topa Jesu in dong, nang bang hihsak ding deih ka hiam a cih ciangin ah, ka mit tawh khua ka mu nuam hi, khua hong musak in ci hi. Kei mittaw hi a maw, kei an nek dih nei lo a maw, inn le lo zong nei lo a, ka kuang lo hih ciah bek hi a, hih ciah bek suak ka ngah mi hong piak pek khat pek nih tawh ni khat zong kham lo a maw, kei ci-in ah an nek tui dawn nik ten puan silh inn le lo sum le paite ngen lo. Topa Jesu kiangah ka mit tawh khua hong musak in ci ngaungau hi. Ama deih pen tel sisel hi. A nuntakna dingin ah bang thupi pen hiam cih pen tua pan tel a, a mit tawh a muh khit ciangin ah Topa Jesu Jerusalem a paina lampi dungah aman zong zui hi. Tua leh tuni u le naute, i Topa Jesu paina lampi ahi i Khristian nuntakna ah Topa Jesu tawh i kimuh khak takteh, Topa Jesu kiangah thu i nget takteh, en bangteng ngen a, en bangteng lunggulh a, Topa Jesu kiangah bang ngen i hiam cih i kisittel ding nakpi takin ah thupi hi. Mihing i hihna tawh i nget om hi mah ta se leh, i kha nuntakna taktak dinga upna picing taktak le Topa Jesu nungzui picing suah nadinga thu i nget pen bangzah tanvei i ngen ngei hiam cih tuni-in ah i Khristian nuntakna sungah i kisit ding nakpi takin ah thupi ka sa hi. A diakdiakin ah i kha mit kihon nading, i Topa Jesu limtaka mu a tel a, Topa Jesu nung a zui ngamte ama sihna thuakpih ngam a, ama hong piak tawntung nuntakna ngah dinga kipia ngamte i hih nadingin ah hih mittawpa in ah ei a dingin ah lam hong lak hi ci-in ah i mu hi. Khatvei lai-in ah Yangon ah ka vak lai-un ah lawmte ka vakpih lawmte khat in ah ama deih khat tua kongdaihpih sungah, supermarket sungah ama deih khat a muhte tua teng pan paikhia nuam nawn lo. Bang hang, Tua tengah a deih khat mu inah, tua pen velvel inah a kiangah a tampi tak om inah, tua tengah en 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 inah, a diakdiak inah ci liang inah, numeite bang a tam zaw deuh, nikten puan silh, silh le tente bang a mu ciang a deih khat a om leh, hih zong hoih, hih zong hoih, hih zong hoih si ci inah taikhia pak lo. Ahi zong inah a inn a nei lo maw ci leh a inn a nei zihziah kha mai dih. A kisam takpi zong hi thei a, a kisam nai khol lo zong hi thei a, ahi zong inah kideih, deihna lungsim kinei. Tuni inah i Topa Jesu inah nang bang na ngen diam ci inah hong dong takpi leh ka Khristian nuntakna a picin nading inah nangma kiangah upna ka khauh taka, kip taka ka neih nading inah Topa thupha hong pia in a cite pen a khami taktakte hi dih hi. Inn le lo, sum le pai nei le lam, nikten puan silhte i nget masak den ciang inah i kha a ding nangawn i nget mangngilh hun tampi tak om thei kha zelzel hi. Tua hi ciang inah hih mittawpa inah bang musak hiam cih leh, amah pen khua a muh theih khit ciang inah lungdam ko thei inah Topa Jesu paina lam dungah aman zui inah, Topa Jesu pahtawi hi. Thupha i ngah khit teh lungdam a ko siamte, i thupha a simsim a, i Topa Jesu nung a zuite i suah zawh nading pen nakpi takin ah thupi hi. Ama nuntakna sung i et tak ciangin ah a upna koi pan hong kipan hiam? Topa Jesu hong pai hi. Topa Jesu in ah hih tengah hong pai hi cih a zakna panin ah a upna hong kipan hi. Amah in ah Topa Jesu a mit tawh mu kha lo hi. Cina a damsak zong mu kha lo hi. Mizawngte a huhna mu kha lo hi. Misi a thawhna mu kha lo hi. Ahi hang a bil pana a zak kammalte tawh Topa Jesu a upna a lungsim sungah picing takin hong khan takteh, tua upna i deihna bulpi Topa hehpihna tawh khua hong musak in, na khuavak hong musak in, nangma vangliatna hong musak in ci-in ah thu a ngen kinten pa ahi hi. Ama thungetna, ama upna tawh kizui in ah Topa Jesu in ah khuamuh theihna thupha pia takpi hi. Tua hi leh tuni in ah hih Topa Jesu kianga a om thuphate i nget tak ciangin ah Topa Jesu in ah ngen un, a ngente in ngah ding hi ci. Zong un, a zongte in mu ding a, kiute kihon ding ci-in ah Topa Jesu in hong hilh kammal om a. Ahi zongin ah nang le kei in ah tuni a i thunget dante, i ngetziate, i lungsim sunga i deih i duhopte a takpi in ah i Topa Jesu in kisam sa masa takpi hiam? I Topa Jesu in ah piakhuai sa takpi hiam cih pen i Topa Jesu in ah ei sangin ah tel zaw hi. Tuni a i sim Jeremiah, kamsang Jeremiah lian 31, a neu 7 pan 9 sungah i kamsangpa in ah Jerusalem khuapi a kisiat ding teicia khinta. Tua khit ciangin ah Israel mite kithehthang ding cih zong thei khinta, gen khinta. Ahi zongin ah tuni a i sim Lai Siangtho a lian 31, a neu 7 pan 9 sungah mittaw ahi zong, khebai ahi zongin ah, naupai nupite ahi zongin ah, naungek nawi nei lai, naungek a nei nupite ahi zongin mi khempeuh ka sam kik ding a, amau pen lui gei-ah lamhoih-ah ka paipih ding a, a tuk kei ding uh hi. Kap kawmin hong pai ding a, ahi zongin ah amaute ken hehnem in ah a khituite ka nulsak ding hi ci hi. Lungdamna Lai Siangtho i et tak ciangin ah i Topa Jesu hun ciangin ah micimawh, mizawngkhal, migentheite, lungkham sinkhamte i khitui hong nulsak a, i daikahna hong hehnem pen i Topa Jesu hi a, ama sungah upna picing i neih ciangin ah haksatnate kithuak zo a, launa linnate panin ah i Topa in hong kem ding hi ci-a lungmuan khamuanna i ngah pen nakpi takin ah thupi ka sa hi. Salan kidawnna ah, dawngtawina ah Topa in na lianpi eite a ding nong bawl khinta, eite i kipak hi ci-in ah salan a pa a an mah pen ahi zongin Hebrew Lai Siangtho sunga siampi lian ahi dingte pen mihingte lak pan mah in ah, mihingte lak pan a kiteel hi a, a pil pen, a siam pen cih zong hi lo in ah, hun khat lai in ah migilo pen zong hi kha ding a, hun khat lai in ah gamta sia pen zong hi kha ding a, picing sitset cih hi lo kha ding hi. Ahi zongin ah a tua bangmah keimah in ah siampi dingin ka teel a, Melkhizedek bangin ah siampi, a tawntungin ah siampi suak ding hi ci-in ah a gen mah bangin ah i Topa Pasian in ah i thanemnate, i lungsim hoih lohnate ahi zongin ah, i thanemnate pen i Topa Jesu hong tel lua hi in ah, tuate kawmkal mah panin ah tho in, pai in, um in, muang in ci-a ei hong sap manin ah eite ama tate i suak hi. Topa Jesu pen ei hong huhpa hi a, Pa kiang i tun nadingin ah hong makaihpa hi. Johan a lian 14, a neu 40 sungah, kei hong suang lo in ah kuamah Pa kiang tung lo ding hi a cih ciangin ah, i Topa Jesu tungtawn bekin ah tawntung nopsakna, vantung gam nuam kingah ding hi cih hong hilhna ahi hi. I pawlpi in ah tuni Mission Sunday ci-in ah pawlpi khantoh nadingin ah Nipi ni biakpiakna, a diakdiakin ah biakpiakna piak dingin ah i pawlpi in ah hong hilh hi. Tua manin ah ei Khristian a suaksate, Pasian tanu tapa a suaksate in ah hih Lungdamna Lai Siangtho sunga mipite i kammal, Marku a lian 10, neu 49 sungah, mittawpa kiangah lau kei in, ding in, amah in nang sam hi ci-in ah, tua mittawpa Topa Jesu kiangah a puak bangin, ei Khristian a hisate in zong i kim i pam a Topa thu a lunggulhte, a za nai lote, a tel nai lote, thuman thutak a mu thei nai lote, itna tawh khut len in ah Topa kiang a puakte i suah zawh nadingin ah tuni i pawlpi in ah Mission Sunday hong bawlsak hi. Mittawpa Bartimaeus in ah amah Topa Jesu muang lua, um lua ahih manin ah, Topa Jesu in ah amah kheng khin mah ta se leh awng in ah, nakpi takin awng in ah, David suan Jesu, kei hong hehpih in ci-a, a kianga pawlkhatte in ah, Topa Jesu pai khin ta hi lawm, nang lam nawn kei ci, Topa Jesu in hong za nawn ken ci, cih zah dongin ah, awng awng nawn ken cih zah dongin ah tai bawl hi. Ahi zongin ah upna tak tawh awng a, upna tak tawh ngen ahih manin ah, a nget thupha a ngah mah bangin, tuni in ah ei mimal ading ahi zongin ah, i kim i pam a launa, linna, dipkuat patauhna tawh kidimte ahi zongin, lungkham sinkhamna tawh kidimte ahi zongin, damlohna tawh kidimte ahi zongin ah, i Topa Jesu in nang hong sam hi. Lau lo takin ah Topa kiang zuan in ci-in ah tha a pia siamte i suah nading le hih mittawpa mah bangin ah Topa tungah i ngah thuphate hangin ah lungdam a koko a, Topa nungzui picingte i suah nadingin ah a za a ngai mimal khat ciat tungah i biak Pasian in thupha hong pia ciat ta hen.